blagoslov. Den od včera beše nalik na mitološko čudovište. Majski kentaur s okrilja izbezumeni, prestrašeni, dopola došt s konjski kopita, rastrčano posivite oblaci, a od pola upava diva žena, što bleska vojedna ljubovna igra, polugola, nasmejana niz majskoto vinožito. Kentaur je na site strani prijatelu, kako surova podsvest na čovekot gjurivat site zamisleni ubaveni na životot, a toj kako nefer igrač voljubovnata scena mu treba sudbinata za da pobedi, a na čovekot životot. Se poklonuvam pred Boga za tvojot blagoslov, za ispolnuvanje na tvojata životna molitva. Denes nekako včera, barem tebe da te ogrejat site sonca na vekov. Denes edin na tvojot mig so Boga i od mene blagoslov imaš i za site denovi na nebesta što doađat zajedno za tebe. Amin.